Россети Цӕгат Кавказ ифтонг кӕндзӕн электрон энергийы 38 ног фелсырон-акушерон пункты Цӕгат Ирыстоны. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хъуамӕ сцалцӕг кӕной зӕронд электрон тыхдӕттӕг линитӕ. Ахӕм линитӕ кӕм нӕй, уым та хайады специалисттӕ ногтӕ сараздзысты. Уыимӕ ма сӕвӕрдзысты ног трансформаторон подстанцӕтӕ. 14 курдиаты компанимӕ ӕрбацыд Мӕздӕджы районӕй. Черноярская станицӕйы фелсырон-акушерон пункты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты августы. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Медицинон пункт ма аразынц сыхаг станицӕ Новоосетинскаяйы. 2000-ӕй фылдӕр адӕмӕн фадат уыдзӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс ӕмбӕлгӕ уавӕрты райсын. Суанг дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Республикӕйы фелсырон-акушерон пункттӕ электрон хызтӕм кӕй бафтаудзысты, уый руаджы хъӕуты цӕрджыты цард дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн, медицинон ӕххуыс та хӕрзхъӕддӕр. Афтӕмӕй Россети Цӕгат Кавказ стыр ӕвӕрӕн хӕссы регионалон национ проектты рӕзтмӕ. Фӕстаг дыууӕ азмӕ компанимӕ бахастой 42 курдиаты. Цыппар фелсырон-акушерон пункттӕм электрон хызтӕ бауагътой.